Hola amigos, pues me encuentro con esta RAM 2015 con el 5.7 y escuchen el sonido que trae. Espero que se alcance a escuchar por ahí. Dice el cliente pues que se escucha luego más, que parece que trae un pollo adentro, un pollito. Ahorita lo que voy a hacer, voy a quitar la banda y la voy a encender así, a ver si lo sigue haciendo. Si lo sigue haciendo, pues pasaremos ya a empezar a desarmar la tapa de válvulas para revisar los botadores, los buzos. Hay que quitar las cabezas para revisar que el árbol de levas, pues puede que ahí esté el problema, ¿verdad? En el árbol de levas o en algún de los botadores. Entonces, pues este video vamos a hacer un video un poquito largo. Vean aquí cómo se escucha. Yo pienso que sí, ha de ser una válvula o algo por ahí. Para llegar al meollo del asunto vamos a tener que desarmar todo. Tapa de válvula, revisar primero. Si no se encuentra ahí nada, pues continuamos con desmontaje de las cabezas. Pero ahorita lo que voy a hacer, voy a retirar esa banda y vamos a ver qué es lo que está pasando. Pues ya le quité la poleas y todo. Vamos a esperar a que haga el ruido. A ver. Ahí se oye. Ahí se oye. Ok, ¿qué significa esto? Que el ruido lo tenemos internamente, ¿no? El ruido lo tenemos por la parte del motor. Entonces, vean, aquí está quebrado este. Parece que esta estaba chocada, no sé. Vean, aquí está quebrado esta. Un poco. Vamos a empezar a revisar bien todo esto, porque tengo la sospecha. Vamos a ir abajo a ver cómo se escucha. Estoy en la parte de abajo. Y vean, aquí está golpeado, no sé por qué. No sé el motivo, pero lo que sí sé es que el ruido se escucha más por acá. Por acá atrás. Como que ya la anduvieron moviendo aquí. Como que ya la anduvieron moviendo este asunto. Muy bien, pues vamos a empezar a desarmar toda la parte de arriba y pues no hay otra más que ver qué está produciendo ese sonido. Es muy común en estos 5.7 que los buzos, ya el rodillo que lleva pues como no tiene buena lubricación,
se empieza a desbaratar y ya empieza a dañar el árbol de levas, empieza a dañar una de las levas y pues ahí está este sonido, vean. Espero que se alcance a escuchar en el video. Muy bien, pues vamos a seguir aquí con este desmontaje, más bien desarmar, la desarmada de este motor de medio motor para arriba. Esperemos que no tenga nada aquí abajo. Muy bien, continuamos. Pues aquí se miran bien todos los resortes y todo lo demás. Ya quité la polea. Aquí está el sensor de presión de aceite. Aquí, por si lo andan buscando, uno es el de la presión y otro es el que manda la señal al tablero. Pues vamos a seguir. Voy a empezar a quitar la tapa y hay que quitar el múltiple de escape y de los dos lados, o solamente quitar los tornillos de ahí atrás donde se hace la pegazón esa, para retirar la cabeza completamente. Hay que retirar estas flautas, yo le llamo flautas a estas, donde van los balancines. Hay que retirar esto para pues llegarle a los tornillos y quitar varillas, ¿no? Quitar las varillas aquí, los push rods que le llaman. Entonces, ¿qué más? No, pues aquí tengo esta. Vean aquí lo que ocupé para retirarla. Con un dado lo puse acá atrás y listo. Ya que aquí les voy a comentar una cosa. Aquí ya lo anduvieron metiendo mano. Vean aquí. Aquí ya le anduvieron metiendo mano y no lo pude quitar el abanico. Fue imposible quitar el abanico, nomás que le puse una llave Allen aquí para sostenerlo. Pero bueno, vean aquí, ya le han dado unos marrazos ahí y pues no lo pudieron quitar porque en vez de aflojarlo, lo apretaron. Se ve que le estuvieron dando normalmente como se afloja un tornillo, pero las cuerdas están a la izquierda, perdón. Quiere decir que si lo aprietas se afloja y si lo aflojas se aprieta. Entonces estos canijos que le había metido mano, lo que hizo aquí fue que lo quiso aflojar, pero lo estaba apretando, que no saben. Y ahora ya no lo pude quitar. Y así ya lo tuve que retirar todo completamente, porque está soldado ahí, está pegado ese asunto. O sea, aquí fácilmente 1, 2, 3, 4, 5, 10, número del 8. Por aquí ya hay un conector aquí y uno, el de aquí abajo, de las mariposas esta que abre y cierra. Aquí, línea de gasolina, el riel. Y pues ya, vamos a seguir aquí desarmando todo esto. Ya está frío aquí, ya se puso, está como que quiere nevar. Bueno, ya está nevando más bien. Y pues quitar la tapa, hay que quitarle el aceite del motor para retirar la tapa de enfrente. Ya retirando la tapa de enfrente, pues ya vamos a tener más espacio aquí para retirar las cabezas de este lado. Miren, aquí la sujeta un bracito de metal, de lado a lado un 13. Pues hay que seguir aquí despejando el área de trabajo. Pues sí, vamos a ver qué encontramos. Pienso que el problema está ahí en el árbol de levas. Ya casi retiramos las cabezas, así es que ya vamos a encontrar el problema. Muy bien, seguimos. Pues bien, aquí ya estamos retirando este lado de la cabeza. Vamos a ver qué es lo que va a pasar, ¿verdad, maestro? Sí.
ver si encontramos el problema o qué onda, porque ya el dueño anterior ya le bajó la transmisión pensando que era el volante o el flywheel, y revisó turbina y todo eso y dice que no hay nada de ese problema. Nada. Entonces vamos a empezar a aflojar esos de la cabeza, que sí están pero duros, y vamos a seguir. ¿Qué tan duro está? Sí está algo. Ahí está, ya va aflojando, sí. Entonces los aflojamos primero, ya con la pistolita los bajamos todos, ¿no? Seguimos. Si aquí ya se retiró esta cabeza, vamos a revisar los resortes, no estén quebrados. Esto está bien, todo está perfectamente bien. Ok, vamos a darle vuelta aquí a la cabeza para ver la parte de los asientos. No se ve ninguna quebrada aquí entre la válvula y válvula de admisión y de escape. Ok, ahí está. Se ven bien los asientos. Vemos que esta cabeza está en perfectas condiciones. Ahora vamos a quitar aquí los buzos o los botadores del juego para ver cómo están. Ahorita vamos a empezar con este lado, y ahorita si no encontramos nada aquí, pues vamos a seguir con otra cabeza igual, Ok, vamos ya a retirar estos. Ya aquí el maestro le marcó la R de right, y no se puede confundir uno mucho porque están marcadas como front y rear, enfrente y atrás. Agárralos porque se van. Acomódalos uno por uno. No se va el tornillo. No, saca uno y acomódalo ahí, así como bien metido. Ahí está. Ahorita vamos a ver los rodillos, a ver cómo van saliendo. Así como lo sacas. No, así, eso. Ok, están medio rayaditos, Sí. A ver cómo salen. A ver el otro. ¿Ocupas el imán? Sí, está más pegado. Ok, agárrame esto. Por aquí tenía el imán, señores. ¿Dónde lo dejé? Aquí está, aquí lo saco. Mira, vamos a sacar el imán ahí. Ahí está. Ok. Mira, aquí si se ven un poquito rayaditos, ahí se ven. Mira. Vamos a quitar los otros también. Dan vuelta. Uno de estos debe ser el culpable de todo. Mira, este ya está rayado. Ahí se ve. Y este, a ver. Vean ahí cómo están rayaditos. Muy bien, continuamos. Vamos a quitar el de atrás. Pues este es el de atrás, y este se mira mejor que el de enfrente. No está nada de rayado. Vamos a empezar a retirar la otra cabeza, a ver qué nos encontramos. Sí. Simón. Pues ya quitamos ahora sí la cabeza de este lado. Vamos a ver ahora qué sale. ¿Ya tienes el imán listo ahí? Sí. Porque lo vamos a ocupar. Ajá. Ya te agarro este y metes uno por uno, así como los vas sacando.
Ok, este está bien. Este está más o menos bien. Un poco rayadito. Ok, vamos a examinarlos estos. Están más o menos, no. Un poquito rayaditos, pero sí dan vuelta. Hay que quitar el otro a ver cómo sale. Pues muy bien, ya encontramos el problema. A ver si se ve aquí en la cámara bien la diferencia de los cuatro. Vean aquí. Vean aquí, voy a girar este. Muy bien. Este. Muy bien. Este no da vuelta. Vean aquí. Lo presiona uno hacia abajo y no, ya no, ya los rollers o los valeros que lleva aquí adentro ya no hace su trabajo bien. No, y se atora. No lo se ve el color, vean aquí. Diferente color. Este también es como que está chafeando, pero no, este es el que está mal. Este ya no sirve. Y ya este pues tampoco. Bueno, esto sí, pero ya hay que cambiarlos todos. Ahora vamos a quitar el árbol de levas. Hay que poner a tiempo. Aquí hay que, con el tornillo, hay que meter el tornillo grande y darle vuelta, como corren las manecillas del reloj, para que quede el pistón este, que es el número 1, hacia arriba. Y vamos a encontrarnos las marcas. Este tiene una marca aquí a las 12. El árbol de levas tiene uno a las 12 y el otro tiene que apuntar hacia abajo a las 6. Pero la muela, como no se ve porque tiene la bomba de aceite y no la podemos quitar porque tenemos, para quitar la bomba de aceite hay que retirar el cárter por el tornillo porque no le podemos llegar. Nada más vamos a ponerlo con este pistón arriba. Hay que encontrar la marca aquí arriba que apunte aquí al tornillo este, que sea a las meras 12, y el de abajo pues no se va a ver, pero hay que encontrar la muela. Esa muela va a apuntar como a las 2 por ahí, debe estar así apuntando como a las 2. Bueno, vamos a hacer eso y ya por último pues vamos a ver cómo quedó, cómo está el árbol de levas. ¿Sale? Continuamos. Muy bien, ya vamos a retirar el árbol de levas. Lo vamos a poner ya mejor uno de carreras, ¿no? Échale, vamos a sacarlo despacito. Despacito y lo vamos jalando así. Ya lo vas agarrando bien macizo. Eso. Porque recuerden que hay que sacarlo con cuidado, porque si no se puede traer uno los metales. Y esa es la bronca. Tienes que hacerlo como para abajo y para arriba tantito, o levantarlo más bien hacia abajo y darle vuelta para que vaya saliendo derechito, porque si luego sí cuesta como que sacarlo, y el maestro lo va a sacar. A veces está muy atorado porque está muy justo, pero sí va saliendo. Tiene que hacerle para abajo y para arriba, y el maestro que ahí lo va sacando despacito. No, si está, si va saliendo. Sí, ahí va poquito, pero nomás que tienes que seguirle. ¿Qué quieres? ¿Un trapo? Sí. Hay que agarrarlo con un trapito porque no hay mucho agarre, así es que vamos a ver. Pero el maestro ahí, no tienes que agarrarlo bien macizo de ahí y lo va levantando y moviendo, pero despacito, despacito. La mano derecha con eso lo vas bajando, mijo. Simón, así. Eso, despacito, suavecito, y le vas dando vuelta. Eso así, lo vas moviendo que salga derechito. Es que
es muy delicado porque tiene uno que sacarlo bien, sin empujar nada, porque puede sacar uno los de esos y hay que meterlos otra vez y es otro rollo, más consumo de tiempo. Así es que vamos a hacerle aquí. Pues ahí está, ya sacamos bueno, ya lo sacó el maestro, o sea, y vemos aquí que todo está perfectamente bien. Esta es pintura, no van a pensar que es oxidado. Vamos a revisar todo esto. El que estaba fallando era el cuarto, no, el tercero. A ver, voltealo, que quede la leva hacia arriba. Bien, bien, bien. Ahí. Vean aquí cómo había tallado, mira. Pero no, perfecto. No tiene nada, solamente es el rozón que empezaba a hacer. Lo bueno que se le cambió a tiempo, porque si no se los reemplaza uno a tiempo, empieza a hacer un ruido más fuerte. Empieza a gastar aquí. Yo no entiendo cómo hay personas que traen sus camionetas o carros con este motor haciendo ruido y así los traen. Así, hasta que ya, pum, el pistón ya no funciona porque ya se comió aquí la leva, el rodillo del botador o el buzo, como le llamen. Y pues ese es el problema. Ese es el problema que tiene este asunto. Así es que si quieren comprar, mira aquí cómo quedan las puntas aquí, mira. Casi en la punta es donde hace el contacto más. Y a ver, voltear las otras levas que se vean. Ok, ahí están. Dale más. Vamos a ver todas las levas. Todas están perfectas, nomás esta es la que está un poquito, pero no están desgastadas, solamente sí es la figura del toque de aquí, del contacto que tiene. Pues ahí está. Todo está perfectamente bien. Ahora vamos a comprar las partes y pues seguir con la armada de esto. Hay que llevar cabezas a que las corten. No sé si el cliente quiera que le hagan trabajo completo de los sellos de las válvulas. Yo no sé, voy a preguntarle. Y pues continuamos con este trabajo. Muy bien.